Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ди Тхьэшхуэу ину лъагэм, псоми яхэӏэтыкӏам, сыт хуэдэ ныкъусаныгъэми хэгъэкъэбзыкӏам, уафэми щӏылъэми зыри зыщымыбзыщӏам фӏыщӏэшхуэ худощӏ, и закъуэныгъэми щыхьэт дытохъуэ. Господу нашему, Всевышнему Аллаху, возвышенному над творениями, пречистому от всех недостатков, знающему обо всем, что на небесах и на земле, возносим хвалу и свидетельствуем о Его единственности. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэми, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмэм, и бегъымбарыгъэм, дезыгъэхъулӏэнум дыкъыхуезыджам, дызытекӏуэдэнум дыщызыгъэшынам. Свидетельствуем о пророчестве любимого Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, который призвал нас к пути спасения и предостерег от погибели. Муслъымэн жэмыхьэт, фӏыуэ щыӏэм я нэхъыфӏ дыдэу лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи ссалату уэссэламым, дыкъызыхуриджахэм ящыщщ, зыкъытфӏэмыщӏыжу, зыгуэруи зыкъытщымыхъужу мы дунейм дытетыныр, цӏыхухэр ди щхьэ етлъытыныр. Община мусульман. Одним из самых возвышенных качеств, к которому нас призвал благородный посланник, да благословит его Аллах и приветствует, это не быть в этой жизни горделивым и высокомерным и уметь поставить себя на место другого. Ӏейм я нэхъ ӏей дыдэуи дызыщигъэшынахэм ящыщщ пагэныгъэ тхэлъыныр, цӏыхухэр дгъэпудыныр, пэжым зыхэтӏэтыкӏыныр. Из самых худших качеств, от которого он нас предостерегал, это проявлять высокомерие, принижать достоинство людей и превозноситься над истиной. Цӏыхум пагэныгъэ щыхэлъым и дей зимыцӏыхужу, зимылъагъужу мэхъу. Абы къыхэкӏкӏэ адрейхэр езым нэхърэ нэхъ мыхьэнэншэу, нэхъ щӏэныгъэншэу, нэхъ акъылыншэу къыщохъу. Если человеку свойственно высокомерие, он, как правило, не видит себя со стороны, перестает замечать свои недостатки, исходя из этого считает других менее достойными, менее значимыми, менее образованными, менее сообразительными. Абы къыкӏэлъыкӏуэжращи, езыр зыми едэӏуэну хуэмейуэ, псори езым къедэӏуэн хуейуэ егъэув. Нэр кърищӏэу пэж гуэр жраӏами ар зэхихыжым, пэжым и щхьэкӏэ езыр щыӏэу къыфӏощӏыж. Как следствие, у него возникает уверенность, что он не должен слушать чье-либо мнение, но все обязаны слушать его. Даже если ему говорят правду, глядя в глаза, он уже не в состоянии это воспринять. Ему кажется, что он выше всякой истины. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, ауэдэ цӏыхур сымаджэу ара? Абы къыхэкӏкӏэ шейтӏаныр зэрыхуейм хуэдэу абы къыдэджэгуу ара? Топым хуэдэу кърихуэкӏыу ара? Драхуея топыр къемыхуэхужауи зыми илъэгъуакъым. По сути, такой человек болен. В силу этого шайтан крутит им, как пожелает, гоняет его, как резиновый мяч. Но никто еще не видел, чтобы подброшенный вверх мяч не падал вниз. Пагэныгъэр гуэныхьхэм я нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. Япэ дыдэ гуэныхьыр къызэрахьа щӏыкӏэри а пагэныгъэра, къызыхэкӏари ара. Дэ цӏыхухэм ди адэ, ди адэшхуэ Адэм алейхьиссэламыр зэримыпэсу Иблис нэлатыр щӏиувыкӏар щэхуу, гъэпщкӏуауэ а хьэл мыхъумыщӏэр хэлъти ара. Гордыня – одна из тяжелейших грехов, ведь по сути причиной первого греха была именно гордыня. Посчитав праотца человеческого рода Адама, алейхиссалям, ниже себя, проклятый Иблис встал в горделивую позу из-за того, что в душе у него таилось высокомерие. Абы и гугъу къытхуищӏа ди Тхьэшхуэм, Уаидh къулна лилмэлаикэти сджуду лиадама фэсэджэду илла иблис, аба уастэкбара уа кана минал кафирин. Мэлэӏичхэм Адэм щхьэщэ яхуэфщӏ щажетӏам хуащӏащ Иблис къищынэмыщӏа, абы ар идаӏым икӏи епэгэкӏащ, абы къыхэкӏыуи джаурхэм ящыщ хъуащ. Сказал Всевышний Аллах в Коране, «Вот мы сказали ангелам, склонитесь перед Адамом». Они склонились, и только Иблис отказался, возгордился и стал одним из неверующих. Цӏыху пагэу мы дунейм тетым я пашэр цӏыхум я бий нэхъыщхьэ Иблисра. И Тхьэ къэзыгъэщӏам Фӏыгъуэу бгъэдэлъыр къыбгъэдэзылъхьам кӏуэри пэщӏэувэжа. Сэр нэхърэ нэхъ мыхьэнэншэ гуэрым щхьэщэ сэ щхьэ хуэсщӏын хуей жиӏэри иувыкӏа. Парадоксально, что предводителем всех возгордившихся людей в этом мире является злейший враг людей, проклятый Иблис. Он воспротивился своему Господу, который одарил его всеми благами, которые у него были, сказав, «Почему я должен кланяться тому, кто ниже меня по происхождению?» Муслъымэн жэмыхьэт, а пагэныгъэм мыхъумыщӏагъэу хэкӏыр зихуэдизыр пхужыӏэн. Община мусульман. Невозможно передать словами, сколько тяжелых последствий несет с собой гордыня. Сыт нэхъ ӏей щыӏэ уэ пхуэдэ цӏыхур зомыпэсу зыгуэру зыпщӏыным? Мылъку гуэр бгъэдэлъмэ, тхьэмыщкӏэхэр зомыпэсыным, ӏэпкълъэпкъкӏэ къару гуэр бгъэдэлъмэ, нэхъ къарууншэхэм уепэгэкӏыным, дахагъэм щыщ гуэр бгъэдэлъмэ, адрейхэм уащӏэнэкӏэным. Что может быть хуже, чем презреть такого же человека, как ты сам? Если ты состоятелен, презирать бедного, если ты физически силен, презирать более слабых, если ты наделен красивой внешностью, презирать того, кто обделен этим. Пагэныгъэра нэхъыбэу къызыхэкӏыр зэхущытыкӏэ ӏейр. Цӏыху пагэм зыри къыпхуигъэгъунукъым. Умыщӏар пщӏауэ игъэувыну, уигу къэмыкӏар къэкӏауэ иукъуэдиину, щхьэусыгъуэ уиӏэми ар щхьэусыгъуэу къилъытэнукъым. В основе плохих взаимоотношений в большинстве случаев лежит высокомерие. Высокомерный человек ничего не простит, обвинит в том, что ты не делал, обвинит даже в злом умысле, которого у тебя не было, а любое твое оправдание посчитает несостоятельным. Пагэныгъэра нэхъыбэу къызыхэкӏри унагъуэхэр лъэлъэжыныр, лъэпкъитӏыр абы иужькӏэ зэпэщӏэувэжыныр, абы иужькӏэ сабийхэм я жьэр ущӏауэ унагъуитӏым я зэхуакум къыдэнэныр. Именно высокомерие в большинстве случаев становится причиной разрушения семей, противостояния родов и, как следствие, наличия растерянных детей между конфликтующими сторонами. Пагэныгъэра нэхъыбэу къызыхэкӏыр, зэкъуэшхэр зэфӏэнэжыныр, зыр адрейм хуэпсэлъэжу дэувэжыныр, уеблэмэ зым адрейм и лъыр игъэжэныр. Высокомерие также становится причиной ссоры братьев, когда они наговаривают друг на друга, а что еще хуже, причиной кровопролития. Пагэныгъэр узыфэу гум ирещӏэри, гум илъыр цӏыхум и бзэгум къыджеӏэ е и зыщӏыкӏэм къыдгурегъаӏуэ. Гордыня, как болезнь, зарождается в сердце, и уже по ее симптомам, сказанным словам или характерному поведению мы узнаем о недуге. Сэ зыми зыри къысхуищӏакъым, сэ сиӏэр сэ езым къэзлэжьыжащ жызыӏэу, мис ахэр зи псэлъафэм фӏыкӏэ ущымыгугъ. Абы ӏыхьлыи благъи къыфӏэӏуэхунукъым, абы тхьэмыщкӏэри зыбгъэдигъэхьэнукъым, абы и бын дыдэми я фэр ирихыну. Лишен блага тот, кто заявляет, мне никто ничем не помогал, я все сам заработал. Он разорвет связи с близкими и родственниками. Он и близко не подпустит к себе неимущих, от него будут страдать даже собственные дети. И зекӏуэкӏэмкӏэ, и ӏэр, и щхьэр зэрищӏымкӏэ къыбгуроӏуэ пагэныгъэ цӏыхум зэрыхэлъыр, пагэныгъэм ар зэриукӏыр. Ара щӏыжиӏэр Тхьэшхуэм, Уэла тэмши фил ӏэрди мэрхьа, иннэкэ лэн тэхърикъэл ӏэрдэ уэ лэн тэблугъэл джибалэ тӏула. Щӏым зыбгъэпагэу утемыт, уэ щӏыр быугъуэну укӏуэцӏрыкӏыфынукъым, лъагагъэкӏи къуршым упэхъунукъым. По походке, жестикуляции, движениям головы можно понять, что человек страдает высокомерием. Поэтому Всевышний Аллах говорит, не ступай по земле горделиво, ведь ты не пробьешь насквозь землю и не достигнешь своей высотой гор. Зы хъумпӏэцӏэдж цӏыкӏу хуэдиз пагагъэм щыщу зи гум илъыр жэнэтым ихьэнукъым. Мис апхуэдэу жызыӏэ хьэдисым иужькӏэ пагэныгъэм нэхъ ди жагъуэ мы дунейм темыту дыщытын хуей, дыхъун хуей, а ахърэтыр ди фӏэщ хъур пэжу щытмэ. Не попадет в рай тот, в чьем сердце есть гордыня, даже размером с муравья, говорится в хадисе. И после этих слов не должно быть для нас в этом мире что-то ненавистнее гордыни, если мы действительно верим в жизнь после смерти. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам, дифӏ зыхэлъым Алыхьым дыхуиузэщӏ, хьэл дахэхэр зыхэтлъхьэныр, хьэл ӏейхэр зыхэдныныр. псынщӏэ Алыхьым тщищӏ. Пусть с помощью Аллаха принесет нам пользу услышанное сегодня. Да направит нас Аллах к тому, в чем есть благо для нас. Пусть облегчит нам Аллах приобретение хороших качеств и избавление от дурных. Амин.